Atu cu voikhat ah solfa lung zeizat dah chiah khawh a si i voikhat le voicheu timi hi zeizat a si timi kha naih deuh tein zoh khawh kan vun in zuam hna lai. Zeicahtiah solfa kan sak tikah mi hi hi kan lungfian a herh bikmi a si rua tiah ka ruah. Hi kan chim bantukin vaih li kha kan theih cang. Vaih thum zong kan theih cang. Vaih thum si pak ah vaih li si pek ah kan nih cu vaih khat vaih khat in khan a zoh ding kan si. Laimi kan sakmi hla ah hin Laimi ka ti lengmang rak ngaithiam u law. Vai kanmah kan sakmi hla ah hin kan choir hla hin a tam bik zakhat ah 99 cu vaih khat ah solfa lungli si. Hi lungkhat an chiah khawh si, lunghnih kan chiah, lungthum kan chiah, lungli kan chiah, lungli nak tam hi cu kan chia theng lo. Pu Biak nih khin veih hnih khi a komh i solfa khi zei kan ti lai a duh ning zat in a chiah tawn nain kan sak piak kho tuk lo. I kan nih kan sak khawhmi cu veih khat ah sol a tam bik solfa lungli hun chiah khawhmi hi si. Cu base tin cun ka chim ko lai i a tling tinak si lo. Kha lungli tiang tampi kan chiah khawhmi kha ṭha tein kan thiam si si ahcun zeiti va chiah khawh zongah va chiah zongah khin mah tein khin study tuah khawh le thiam khawh khi va si cang i atu kan cawn kham cu vai khat chungah solfa lungli tampi kan chiah ti kha kan hun ti lai i kha vai khat chungah solfa lungli chiah khawh si i ti bantuk in khan lungli chiahnak ding caah amah vai khat lila kha ṭhen li a ṭhen ta hau. Va ṭhen li a ṭhen ta hau caah kan chim cang bantuk in khan hi vai khat kha cheu hnih ah na cheu hmasa lai. Cheu hnih ah kan cheu hmasa lai cun cheu hnih a chuak lai i mah cun ṭhen li a ṭhen kan duh caah cheu hnih kha kan hei cheu chin ṭhan ve lai i mah khan ṭhen li si lai. Cheu hnih cheunak caah Vei cheu te hi full stop te hi kan hman ka ti cang. Full stop hi hi a lai fang thengtheng i chiah kha a si lem lo. A lai in na chiah pek ah a hriang in na chiah pek ah solfa na tial tikah a rem ning kan chiah hau i khui ka na chiah paoh ah na deh cang hnu khan cun khat le cheu khat le cheu tinak si. Ma cucun Ṭhen li a ṭhen kan duh caah hika a cheu hi ṭhen hnih kan ṭhen ṭhan lai. Khat lei cheu zong kha ṭhen hnih kan ṭhen ṭhan lai. Mah kha ṭhen hnih a ṭhen ṭhannak caah khan koma kan hman. Cheu chin tiah kan auh. Khat lei zongah koma kan hman. Kha ṭhen li a chuak cang lai khat kha. Anmah tete hi si loin an karlak te hi si mu. Khat, hnih, khat, hnih, thum, li a si. Maka chung te khan solfa kha lungli a bat lung khat, hnih, thum, li, lungli a bat lum cang kha. Wai mi te ka vun phiat lai ma ten hin kan mit a kan donh sual lai. Kha kan zoh tikah voikhat ah voikhat chungah solfa lungli a um ti kan vun zoh tikah hmuh colh a haumi cu vaihcheu kha si. Vaihcheu in kehlei kam ah lung hnih, vaihcheu in orhlei kam ah lung hnih chiah khawh si a tam bik ah. Cun hlaphantu nih lungli kha a chiah lengmang tinak cu a si lo kan ti cang. Lungthum a chiah khawh, lunghnih a chiah khawh. Tahchunhnak ah lungthum a chiah sisi ahcun khika lei zong khi um loin khin khiti khin a chiah lei. Tahchunhnak ah mati chiah khin cun vaihcheu in kehlei kam ah lunghnih a chiah. Vaihcheu in orhlei kam ah lungkhat lawng a chiah. Kha Mah ti duh lo si khin cun hlaphantu nih kalay kam khin lungkhat lawng chiah lai i hi kalay kam ah hin lunghnih a chiah lai. Kha zong hin vai cheu in orhlei kam ah lunghnih, vai cheu in kehlei kam ah lungkhat lawng a chiah. Hi kalay kam ah lunghnih chiahmi le hi kalay kam ah lunghnih a chiahmi a sak ning hi a khat lo. Lungva a khat lo ma kha kha a hau a herh takmi cu lungthum a chiah tikah vaih cheu in kehlei kam ah ma chiah orhlei kam ah lunghnih ti kha khoi kan a chiah hna. Lunghnih lawng a chiah zongah vaih cheu in kehlei man um orhlei ah timi hmuh kha a biapi taktak. Cucaah cun vai a biapi ngaingaimi cu hla kan sak tikah kan mit nih a vun zoh tikah veikhat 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 in zok tein hi le hi ka lak veikhat, hi le hi ka lak veikhat, hi le hi ka lak veikhat, hi biaphiar le medium pawl hi rang tein hmuh khawh kha si i an ka lak kha zoh kha si. An ka lak kha zoh si, an ka lak kha na vun zoh si ahcun solfa lungri dah um ti kha cu fawi tuk na hmuh lai i mah kha na vun zoh tikah veikhat kha na vun hmuh tikah veihcheu zong kha automatic in hmuh cia bantuk um i veihcheu na hmuh chih lai. Veihcheu in kehlei ma lunghnih a chiah, orhlei ma lunghnih a chiah, kehlei na lunghnih a chiah, mah kha na hmuh khawh hau. Mah na hmuh khawh lawnglawng ah khan sak khawh si. Mah kha hmuh khawh lo ahcun solfa hi zeitin hmanh in sak khawh si lo. Zeicahtiah hi veihcheu i kehlei le orhlei nih hin tam tuk lai a rel caah hi veihcheu tein hin tutan cu a bik in san ṭha kan chiah le solfa an i hlat neih pawl hi veihcheu in tlaih khawh kan i zuam hna lai. I veihnih a chiah zong ah, sorry, solfa lunghnih veikhat chung i a chiah zong ah duh paoh in ṭial khawh a si. Mah kha vei ah lunghnih a chiah paoh ah a khat dih sak ning kha ti si lo. Khiti chiah si ahcun veihcheu in keh le orh ah lungkhat veve a chiah. Cu a duh lo si si ahcun hika lei lawng zong ah hin lunghnih na va chiah khawh. A sak ning a dang tuk cang. Cun na duh lo si ahcun hika lei hi phiat lai i hika lei ah hin a duh cun lunghnih a va chiah khawh. A satu nih zeitin na sa hna seh ti, a phantu nih zeitin na sa hna seh ti a duh ning cung khan si. Hika lei lunghnih chiahmi le lunghnih ka lei rak ṭhial tikah khan a sak ning kha a dang chinchin cang. Lunghnih paoh kha khat lo. Mah kha ka hei chim duhmi cu veihcheu in hin dawi lengmang si. Veihcheu kha dawi lengmang ka ti tikah keimah nih solfa ka chimh hna tikah an dawi fawi lai tiah ka ruahmi kha si. A duh sisi ahcun hika le hin lungkhat chiah lai, ka lei lawng khin lungkhat lawng chiah ko lai natein a hmai ah koma a chiah piak dai lai. Koma ka ti tikah vai cheu chin ka maw. Hiti koma a chiah piak si ahcun hi daw nih hin mi hika hmun te hi i ngaih hlah seh tinak khi si. Mei hi hi daw hi hi vai cheu in kehlei um cu mu, kehlei ta kha hi daw nih hin a ngaih dih. Hi daw te hi cu veih cheu hmanh kha a ngei dih ti lo, a pain dih ti lo. Veih cheu kha a va cheu chin ṭhan i cheu khat te lawng kha daw te kha a va pek. Mah zong hi a sak ning aa dang cang. Mah zong kha tanglei ah kan hun zoh te lai i lungkhat lawng a chiah tik zongah, lungkhat lawng a chiah tik zongah a duhnak paoh ah chiah khawh. Tahchunhnak ah hiti chiah si cun hi veikhat capi ah khan daw pakhat lawng kha a si i mah cucun hiti chiah si cun veihcheu a danh cang. Mah hi daw nih hin a cheu lawng hi ngaih seh law hika lei hi cu vai i ngaih ti hlah seh, thluai ti hlah seh tinak kha a si. I hiti ṭial ahcun hi daw hi na phih piak lai tiah kan rak ti tawnmi kha a full stop hi a phihnak sai a va si bia khi si loin hika lei hi va thlei piak i awthloinak zong kha tuah piak ti lo cu mu. Tahchunhnak ah awthloinak kha tuah piak i hiti khin kha daw nih hin hika hi i thloi chih ko seh ti cun phiat piak nih law i ah khan understood in ruat usih ti he khin solfa ṭial ning ahcun aa va lomi khi si. Staff notation ahcun kha fiang ngai i solfa khan cun understood in khin ruah piak a si. Hei chim duhmi cu hiti timi le hiti ti lomi hi aa lo lo. Hiti kan ti si ahcun a aw hi kan phih piak hau ruang cu hika hi voi cheu ta hi thloi chih hlah seh tinak khi si. Tahchunhnak ah sol ka lei hin a vun chiah ṭhan si ahcun sak ning kha dang ṭhan cang. Kan veihmi cung ah khan veih cheu in thok le veih tling in thok timi a tanglei ah kan vun kal te lai em kha dang ṭhan cang. Cun solfa voikhat chungah solfa lungli chiah khawh si tam bik. Cun lungthum, lunghnih, lungkhat ti na chiah khawh si. A duh paoh na thlen khawh. Lungli chiah tik belte ah a tam bik ah lungli aa tlum caah a ne ah kha zeiti hlei hmanh khin thlen awk um ti lo. Lungthum le lunghnih le lungkhat cu duh paoh in thlen khawh si khah. Veikhat timi cu kan tial ning ahcun kan fiang. Hi le hi karlak hi veikhat si i a chung i veih cheu in ke le or i kan vun ṭhen ning zong kan fiang tiah kan ruah. Sinain kan veih kan veihmi he khan zeitindah mi hi veikhat hi kan kal tak lai timi kha si. Hla vaih timi hi music ah hin a vaih hi biapi bik si. Tahchunhnak ah rewind an tum tik zong ah hlavaih dum lem lo. Asinain a rak biapi takmi cu tempo si. Cu tempo an timi cu a nuangran khi si. A beat a nuangran khi si. Cu a vaihtu um lo zong ah a um mah kha tempo le beat timi kha a um i ma cu vai ah a nualran timi kha a vaih hi a vaih hin then khawh a si lo. Cucaah cun tempo timi cu a vaih a nualran khi si. Nualran khi si. Mah kha si ka hei chim duhmi cu music ah hin choir kan sak zongah solo kan sak zongah mah cun kan tum zongah zei kan tuah paoh ah a biapi taktak a hruaitu bik a lu bik simi cu a vuak a vaih hi a si. Vaih hi a si. Tempo na ti zongah vaih he vai ah aa dang lo, aa dang lo tu ca aa then kho lo. Bit kan ti zong kha a vaih cu rak si maw mirang holh kha si. Ka hei chim duhmi cu kan tuk kan tuk mi ah khin solfa lung tete kha va khumh piak khi si a sullam cu. Kan solfa ṭial ciami ah a bit va pek nak nak in khin a sullam cu kan tukmi phak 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 timi hi a nuar deuh in kan tuk caan um, a rang deuh in kan tuk caan um, a rang ngaingai in kan kal caan um. Khi ah khin solfa a lung tete kha an va tlak tu le va khumh piak khi si. Lit zong ka chung ah khan a va lut, be zong a si ah zei bantuk paoh kha a vaih nih hin a kan hruai. Cucaah cun a vaih kha kan fian bak hau. One bit kan ti lengmang mi vaih khat kan ti lengmang mi cu hika hin hika karlak karlak hi kan tial mi khan cun a rak si. Kan tuk tikah kan tuk tikah khan fian taktak hau. Hi te sai deuh in ka hun chim lai i vai ah keimah ka lungfian ning sin tuk vuak khat timi vaih khat timi cu A whiteboard hi ka tuk lai, kan tuk tik cun whiteboard cu tuk cu va si lo nain ka han ka tuk lei hi ka short pen le whiteboard aa ton bak na hin veikhat kha a thok i ka kut ka cawi i ka short pen le whiteboard aa ton ṭhan hlan deuh tiang khi veikhat chung a um. Mah ti kan ruah si si ahcun kan ṭial tik zong khin te seh tiin thil khi a kal kho deuh i sa a ṭial kong cu kan chim lo mu. Kan tuk, kan cawi i kan va tuk i ṭhan i whiteboard le short pen aa ton ṭhan hlan deuh tiang khi veikhat chung a um i aa vun i ton khin cun a dang veih aa thok ṭhan cang. Hika lei ta hi si cang sullam cu. Hika lei ca voi khat lawng kan tuk, kan va tuk ṭhan cu khika lei khin a va si ṭhan cang i kan va cawi i khat lei khi kan va tuk ṭhan hlan deuh aa vun i ton hlan deuh tiang khi hika ca hi a si ve tinak si. Chim duhmi cu phak tiah a vung a thawng a vung thangmi a vung i tongmi in khin aa thok i khatlei a thawng a thang a than than hlan deuh tiang khi si. Cu chung ah cun hika i ummi solfa zapi an sak lai tinak kha si sullam cu kha. Zei ruang ah dah cu ti tiah cun voi khat chungah solfa lungli um phak kan ti bak mi lawng khin tlakter dih ding cu si kho ti lo, computer hmanh in ngah ti lo. Zeicahtiah lungli cu short pen le whiteboard aa vun i ton bak khan a zapi tein a tla kho lo. Aa vun i ton bak a tlami um i kan vun cawi i hika lei kan vun tuk ṭhan hlan deuh tiang hrawnghrang zong ah khan sakmi khan um i mah khakha lungfian a herh ngaimi atu chim ka hun i zuammi cu si kha. Fiang nawn kan vun kal lai. Vai cheu in ke lei ah solfa lung hi chiah khawh si kan ti. Vai cheu in or lei ah lung hi chiah khawh si ve kan ti. Phak ti kan vun tuk mi hi a tlangpi in vai cheu in ke lei solfa a um mi he khan a tla ti. Kan hun tuk mi hi a tlangpi in vai cheu in ke lei ummi solfa khan a tla ti lai. Lung khat lawng um si le lung khat kha a tla ti lai na tuk bak khan. Lung hnih si le na vun tuk bak khan a lung hnih in na komh lai rang tein tinak kha si. Vai cheu in orhlei kam hi cu na hun tuk dih in he ti lei na vun cawi lei ah khin vun tenh dingmi, vun sak chih dingmi khi kan voi khat ka tuk, khi ka vai caan voi khat ka tuk, ka tuk mi le kan tuk mi karlak ah vai cheu in orhlei i a ummi solfa hi cu va sak piak ding ti an si. Lung hnih um si cun rang deuh in na sak piak hau. Lungkhat lawng um si cun rang tuk in hnawh hau lo. A ruang cu kan tuk kan ti tikah vai ah a vaih cu hlan na sak hlan ah zeitluk rang in dah ka tuk lai, zeitluk nuar in dah ka tuk lai timi kha sungphiat cia cang. Sungphiat cia cang i tahchunhnak ah khat, two, three, four khi si hnga i ka tukmi hi a nuar ta. Ah, rang deuh in ti cun one, two, three, four. Mah khan cun a chung i ummi solfa na chim ning kha a rang deuh ve cang lai. A ruang cu hi vei khat chung i ummi kha a rang in na sak zong ah a zap ti na sak manh hau. A nuar i na sak na tuk si le a nuar deuh ve lai hi kai a chung solfa na sak ning kha mu. Ca cun vai ah rang deuh in kan ti rih si ahcun khat, nih, thum, li ti khan cun solfa lung hnih vun sak manh manh hi a har ngai cang i khat tluk i one, two, three, four hi tluk rang i kan tuk si ahcun sika lungli aa ṭial si ahcun kan sa manh bak ti lo ti kha a fiang cang. A fiang cang i kha hei chim duhmi cu vai vai cheu in hika le solfa lung hnih chia seh law na hun tuk lio ah a tla dingmi cu sakchih dingmi solfa cu vai cheu in keh le kan ti cang caah hun tuk dih bak in khan hika le lung hnih kha vun chok ding si caah rang tuk in na tuk si ahcun khat hnih thum li ni ti cun hika i ummi lung hnih kha vun char man kha a har ngai lai i cucaah cun na fian na sak hlan na fian hmasa dingmi cu na tukmi kha zeitluk in dah a nuar ran one two three four ti hrawng khan na ti lai i hrawng khan si si ahcun lung hnih kha ṭha tein char manh khi si lai. Lung hnih kha ṭha tein char manh si lai. Hi ka lei i solfa a ṭial bak lo si ahcun a tuk lawng na tuk lai i na tuk din hi ka lei solfa kha na sak piak lai i khi ka le ka lei hin solfa vai cheu ke lei kam rak chiah si ahcun mah khan tlawmpal hei komh piak deuh khi tu khi a va si lai. I mah kha tanglei ah practice in kan vun sak pah tikah khan kan hun kal te lai mu. Tu lio chim atu chim ka zuam bikmi cu vai cheu in ke lei ṭialmi le orh lei ṭialmi nih khan a danh tuk caah vai cheu te hi kan tlaih khawh hau. Ke lei orh ah solfa lungzat dah chiah hna timi kha fiang tein kan tlaih khawh hau timi kha hun chim ka duhmi si. Next ah kan kal lai.